Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, no yog tshav pob xyoo 2025 no hais nawb. Tom no yog tom lub chaw tuaj nreg tsheb, cov tsheb luj xwb nawb. Lub tshav 30 nyob tom cov tsheb no ntau txuj kev no tod nawb. Ib tsoom phooj ywg, suav dlawg kuj muaj sab kawg li. Suav dlawg kuj muaj sab kawg nawb. Ua ntej, suav dlawg muaj sab kawg nkaus li. Kuv yuav hais ib zaj lus txaj noj tsab nawb. Ib tsoom phooj ywg, xyoo 2025 nawb, kuv hais kuv thaij cov tuab neeg xwb os. Cov no yog cov tuab neeg tuaj nreg tsheb xwb nawb. Ib tsoom phooj ywg nyob dlej nyob ze, leej twg xav tuaj nrug peb koom lub paj tsaj 30 no hais tuaj nawb. No yog cov tuab neeg tuaj nreg tsheb tom no xwb. Ib yam xyoo no ntxhais lawv nkaus, seb hnub kuv me ntxhais nkaus seb cas es xyoo no cas peb nam hluas tub me hluas ntxhais es ntshai tub muaj sab quas ntxoov mus lub leej nas leej. Txiv ci mos quav nrov, cas es nam hluas tub me hluas ntxhais os. Lub xyoo laus nqes tag nrho lub xyoo tshab no tawm plaws tuaj tes peb nam hluas tub me hluas ntxhais yuav vam vam tag leej. Nas leej txiv no yuav txuv lub mos pob mos pw rau peb noj, ntuj neb kwv tij las me pem xeem Hmoob, cas es peb nam hluas tub me hluas ntxhais os. Ntshai yuav muaj sab quas ntxoov yuav rau rau sab yuav mus lub leej nas leej txiv ci mos quav qoob es. Lub xyoo laus es ntshe yuav nqes tag nrho lub xyoo tshab no yuav tawm plaws tuaj tes peb nam hluas tub me hluas ntxhais yuav muaj sab quas ntxoov yuav vam vam leej nas leej txiv yuav txuv lub mos pob mos pw rau lub poob os kwv tij las me pem xeem teb chaws. Yog xyoo no kwv tij las me pem xeem teb chaws, cas es xyoo laus nqes tag nrho lub xyoo tshab no tawm plaws tuaj tes. Thawj paab muaj thawj paab tuaj thawj paab npab es lwm kev muaj lwm kev tuaj lwm kev tes es leej nas leej txiv yuav txuv lub nyuam mos pob mos pw no tso li plhuav tuaj rau nrag hav tes peb nam hluas tub me hluas ntxhais, cas es thawj paab muaj thawj paab tuaj thawj paab npab nawb, cas es leej nas leej txiv yuav txuv lub nyuam mos pob mos pw yuav muab rhais nkaus tuaj rau nrag kev tes ntshe lub xyoo laus nqes tag nrho lub xyoo tshab no tawm plaws tuaj tes. peb nam hluas tub me hluas ntxhais os, lwm kev muam lwm kev tuaj lwm kev teg os, ntuj nej kwv tij laj mej pem xeev teb chaws, cas es leej nam hab leej txiv yuav txuv lub mom pob mom pw rau peb pom. Peb muab lub mom pob mom pw pov na, peb hnub muab mom pob mom pw rhais nkaus tuaj. Ruam nruab av es koj nyob kuv yuav rov es tsuj tseeb kev plees nkaus nraud nuav yuav sib ncaim ces ntshe koj ncu kuv kuv ncu koj ces ntshai peb kev nkauj kev nraug yub zaub pub tas li kwv txoos. Qhaub los txoom hluav yuav muab caw cab, ntuj nej kwv tij laj mej pem xeev taab nuav yuav txuj quas ncuaj leej nam leej txiv lub paaj tsab tes, leej nam hab leej txiv yuav txuv lub mom pob mom pw rau peb nam hluas tub me hluas ntxhais peb pom es muab leej nam hab leej txiv lub nyuam paaj tsab nuav lug dlha tas qaab tsab lug dlha dlua. Cas es peb muab tug mom pob mom pw nuav rhais nkaus tuaj. Ruam nruab dleg tes ntshai koj yuav moog koj kuv yuav moog kuv es ntshai koj ncu kuv kuv ncu lawm koj. Tes peb tug mom pob mom pw yuav cas sab quas kais xwb le kwv txoom qhaub los txoom hluav yuav muab caw tseg nuav tes tsaab yuav chiv lub laj xeeb.